Lub sij hawm caij nyoog twb dhau los mus tau peb hnub, hnub thib peb thaum lub sij hawm yuav tsaus ntuj ntawd, ces Tuam Leej Kuab txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam na, tej zaum hmo no luag yuav los tos kuv mus rau sab ntuj tuag teb los yog sab nruab yeeb. Kuv yuav mus nrog lawv hais plaub hais ntug, mus nrog lawv ua plaub ua ntug nyob rau sab ntuj tuag teb. Tej zaum kuv lub cev moj zam yuav mus li 12 hnub, kuv tus ntsuj duab mam li rov qab los. Koj nyob zov kuv lub cev moj zam saum neej no kom zoo na. Yog hais tias thaum kuv mus lawm, koj yeej meem zov kuv lub cev txhob pub qaib dev npua tej los mus hla los mus nphav. Tsis tas li ntawd los koj saib rawv peb tug xyab uas kuv muab txhos cia ntawm kuv hauv ntej. Yog thaum twg kug yuav tag, koj mus hlawv peb tug tshiab coj los txhos ntxiv rau. Ho tus tswm ciab uas nyob ntawm kuv ib sab ntawd, yog koj saib thaum twg nws kub yuav tag lawm, koj mus hlawv tus tshiab coj los ntxiv rau xwb, es koj txhob muab rho pov tseg li os, thiab txhob cia kug tag koj mam hloov. Yeej meem hloov ua ntej thaum yuav kug tag ntawd, es nyob rau sab nruab yeeb kuv thiaj li yuav pom kev mus nrog luag ua plaub ua ntug nyob rau sab hauv na. Thiab tsis tas li ntawd los ib pliag saum no koj mus tshawb kuv lub tsho tshaj sab dub loj es tuab tuab ntawd coj los kho rau kuv hnav, tsam mus txog rau sab ntuj tuag teb kuv tsis muaj tsho nrog luag hnav mus hais plaub hais ntug, thiab tsam no no kuv, ces kuv mus nyob tsis taus mus tiv tsis taus luag lub teb chaws. Yog li thaum Tuam Leej Kuab hais rau nws tus poj niam tag li no, ces hmo ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm. Tuam Leej Kuab tus poj niam mas yeej hlub Tuam Leej Kuab kawg nkaus li. Ces yuav tsaus ntuj ntawd Tuam Leej Kuab tus poj niam thiaj li mus ntes kiag tau ib tug lau qaib cog xiav nqaij coj los tua kiag vom siav siav thiab ua rau Tuam Leej Kuab noj ib pluag. Ua ntej thaum nws yuav mus rau sab ntuj tuag teb, mus leg qav leg num thiab mus nrog luag hais plaub hais ntug. Thaum Tuam Leej Kuab noj tus qaib los yog noj pluas hmo ntawd tag, ces twb pib tsaus ntuj txog tes lawm. Tuam Leej Kuab nws tus kheej thiaj li mus nqa tau plaub tug qws ntoo uas nws yeej npaj zoo zoo nraum zoov los, muab coj los hliav ntse ntse, muab coj los txhos kiag rau ntawm hauv plag ua plaub ces kaum, dav nkaus li ib dag txhais ntaus ntawd. Tuam Leej Kuab thiaj li mus nqa kiag tau nkawd ib daim ntaub dub loj hauv txaj coj los cab kiag ua ib lub voj voog loj loj plaub ceg kaum ncig. Ces Tuam Leej Kuab txawm mus nthos nkaus nws lub kaus mom lev coj los ntoo, thiab txawm mus nthos nkaus nws rab ntaj coj los sia kiag rau ntawm duav. Ces Tuam Leej Kuab txawm muab nws lub txwm uas ntim nws cov nyuj ciab thiab nyuj tooj liab nyob rau hauv coj los pav kiag rau ntawm duav siv. Ces Tuam Leej Kuab tus poj niam txawm mus tshawb kiag tau ib sab khau maj khau ntug zoo zoo tas zog hauv txaj coj los kho rau nws tus txiv rau. Thiab Tuam Leej Kuab tus poj niam txawm mus tshawb kiag tau Tuam Leej Kuab lub tsho tshaj sab dub ntaub tuab tuab uas nyob rau hauv txaj hauv coj los kho kiag rau Tuam Leej Kuab hnav. Mas lub tsho tshaj sab ntaub dub ntawd ntev sua yiv ti nkaus puag nram qhov raws, yog lub tsho ntaub dub uas zoo nkauj kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm uas Tuam Leej Kuab nws tus kheej hnav zam zoo zoo li no tag, npaum nkaus li yuav mus nrog luag hais plaub hais ntug nyob rau saum neej no lawm thiab. Ua ntej thaum Tuam Leej Kuab yuav mus zaum rau hauv daim ntaub dub uas nws muab cab ncig ua plaub ces kaum es mus neej xa mas thib txheev khawv koob mus rau sab nruab yeeb ntawd, ces Tuam Leej Kuab txawm hais rau nws tus poj niam thiab nws tus tub Lwm Tooj Xeeb hais tias, Koj niam thiab me tub, neb ua siab ntev zov kuv lub cev li 12 hnub tom ntej no. Yog tias txog ntua hnub 13, yog tsis pom kuv lub cev nti thiab kuv lub cev tsuas daj zuj zus thiab xiav zuj zus lawm xwb, ces nej txhob tos lawm na, nej ua ib siab mog es muab kuv lub cev coj mus ua dab ua qhua lawm xwb, tos los kuv yuav tsis los lawm, tej zaum kuv swb plaub rau luag lawm. Thaum ntawd ntshe luag twb muab kuv tus ntsuj tus plig coj mus teem txim, luag twb muab kuv tus ntsuj tus plig coj mus pov rau yias roj dej kub dej npau lawm. Es thaum ntawd ces nej ua ib siab txhob tos lawm, tos los kuv yuav tsis los. Es nej yeej meem muab kuv lub cev moj zam nyob rau saum neej no ua dab ua qhua li peb Hmoob kab li kev cai lawm xwb na mog. Ho yog tias nej tos txog ntua hnub thib 10 es yuav mus rau 11 12 ntawd, yog tias kuv lub cev rov qab tshiab zuj zus tuaj, zoo nkaus li kuv tej leeg tej ntshav rov qab khiav yeev tuaj es zoo nkaus li tus neeg lam qi muag lawm xwb, ces thaum ntawd nej yeej meem ua siab ntev tos hlawv xyab thiab taws tswm ciab txhawb rau kuv, kom kuv pom kev rov qab los rau saum yaj saum no. Kuv tus ntsuj tus plig thiaj li yuav rov qab los mus cuag thiab los mus pab los mus nyob tau hauv kuv lub cev moj zam. Kuv thiaj li yuav rov qab muaj lub hwv tsam los nrog nej ua neej nyob dua nawb mog. Thaum Tuam Leej Kuab hais li no rau nws tus poj niam thiab nws tus tub Lwm Tooj Xeeb tag, Ces Tuam Leej Kuab nws tus kheej txawm mus zaum rau hauv lub vaj voog ntaub dub dub uas nws cab thaiv ntawd, ces txawm hlawv tau peb tug xyab coj los txhos rau ntawm nws hauv ntej, thiab taws tau ib tug tshwm ciab ciaj ciaj luaj nkaus li ntiv tes coj los tso rau ntawm nws ib sab ntawd, kom Tuam Leej Kuab tus ntsuj tus plig nyob rau sab nruab yeeb ntawd pom qab kev mus rau sab ntug tuag teb. Ces thaum Tuam Leej Kuab los mus zaum kiag neej xa mas thib txheev kiag nws zaj khawv koob uas mus rau sab nruab yeeb los yog mus rau sab ntsuj plig ntawd, ces npaum nkaus li Tuam Leej Kuab nws tus kheej txawm cia li tsaug zog looj hlias lawm xwb. Hais lus los yeej tsis teb, qw los yeej tsis hnov li lawm. Nws tus kheej ces txhav qhi lawm xwb. Thaum zoo li no ces ua rau nws tus poj niam thiab nws tus tub Lwm Tooj Xeeb paub hais tias nkawd leej txiv tus ntsuj mag huab xyw ces twb mus rau sab nruab yeeb lawm, tsuas tshuav lub cev moj zam tseem nrog lawv nyob rau saum yaj no lawm xwb. Tuam Leej Kuab nws tus kheej nyuam qhuav qi muag kiag xwb, ua cas txawm hnov tuaj ib nthwv cua txias zias tshuab nws ntsej muag dhau plaws tag nrho. Tuam Leej Kuab rua muag kiag ua cas Tuam Leej Kuab twb txog pem saum ib lub roob nqeeb, muaj ib txoj kev mas tawm plaws tshauv tog rau puag tim tiaj puag tim ib lub zos lawm. Nyob rau puag saum lub roob nqeeb saud ntsia rau puag tim lub zos tid mas ua cas lub zos tid mas ntuj dub nciab tsaus nti, ho xob mas laim pes tsias ho zoo nkaus li los nag xauv npos xwb, yeej tsis pom duab tshav ntuj ntsa rau lub zos tid li. Thaum no Tuam Leej Kuab lub ncauj tsis hais lub siab thiaj li xav zoj hais tias, Ab, tej zaum yog lub zos tid lawm ntag lauj, ntev ntev tsis tau rov qab tuaj lawm, txhua yam hloov tag, maj mam taug kev mus rau puag tid seb puas yog lub zos tid lawm xwb los. Ces lub sij hawm ntawd txawm muaj ib co neeg coob coob tuaj nrhiav noj nrhiav haus rau puag nram tej kwj deg kwj ha nyob rau ntawm ib cheeb tsam lub roob nqeeb ntawd. Ces lawv txawm pom ib tug txiv neej yawg Hmoob laus tsawv ntoo ib lub kaus mom lev, ho vas ib daim phuam ntaub dub tshaj sab ntev ntev sua yiv puag nram qhov raws, ho sia ib rab ntaj rau ntawm duav, taug kev tuaj mus rau puag tim lub zos tid tav toj zas puag saum lub roob nqeeb saud los mus. Mas tsuas pom tus txiv neej yawg Hmoob laus ntawd taug kev nrawm nroos los mus thiab cua mas hliv ntws loj li loj ua rau tus txiv neej yawg Hmoob ntawd daim ntaub dub tshaj sab uas nws muab qhwv rau nraum nraub qaum nrov mas hliv ntws nplawm nrov ntxuaj ntxiag rau tom qab lawm. Ua cas tib pliag kiag ntawd xwb Tuam Leej Kuab nws tus kheej tus siv los txog ntua rau puag tim lub zos tid. Ua cas yog ib lub zos uas dub nciab tsaus nti, npaum nkaus li yeej tsis muaj lub hnub li lawm, npaum nkaus li yog yav hmo ntuj qaim hli lawm xwb. Cua mas hliv ntws xob mas laim pes tsias, ho xob mas nthe tej teg cig plawv plaws puag tim tej qab ntug, thiab xob mas tua tej teg rau puag tom Hmoob thiab tog vaj tog tsev, mas txim mas ya liab vog rau ub rau no ho ua av mas deeg daws. Tuam Leej Kuab ntsia raws ob sab ntug kev ntawd mas muaj ib co neeg tuag tshaib tuag nqhis mas coob heev, mas quaj thiab ntsaj lawm tus mob li cas los muaj, tus mob tes mob taw mob plab diam hau, tus mob plab tshaib li cas los muaj txhij muaj txhua. Muaj tej tug mas pw ua luj luam ntawm tej mas tej qaib dev npua los mus muab thov thov noj thiab yaim tej qhov ncauj, tej nqaij mas khi lwj tag, tej tes taw ces lwj tag tshuav txoj sia ua nruj nriaj tsis tuag, pw pawg lug qab kev qaum kev. Muaj tej tug ces txawm nkag nkag los mus tav Tuam Leej Kuab kev thiab hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Txiv hlob, koj nyuam qhuav tuaj tshiab tshiab es koj npaj puas tau nyiaj thiab koj npaj puas tau mov? Yog tias koj npaj tau nyiaj thiab tau mov tuaj ntawm ko no ces thov koj faib ib qho rau kuv los. Kuv twb los lawm tav li no los kuv tub kuv kiv tsis xa tuaj rau kuv noj kuv haus, tsis xa nyiaj xa txiaj tuaj rau kuv siv li. Nuj nqis los ntau, plaub ntug los ntau, tej tub tej ki nyob rau tom qab tsis muaj leej twg hu kuv mus noj ib pluag mov, tej tub tej ki uas nyob rau saum neej tsis muaj leej twg xa nyiaj xa txiaj tuaj rau yus siv, tsis muaj leej twg xa nyiaj xa txiaj tuaj rau yus mus noj mus haus tsis vaj kho tsev los yog coj mus hais plaub hais ntug li, mas txom nyem kawg nkaus li. Tus tij laug, yog hais tias koj npaj tau nyiaj thiab tau mov tuaj ntawm ko no, koj puas kam faib ib yam ib qho me ntsis rau peb tau noj thiab tau coj mus siv os? Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau cov neeg tuag tshaib tuag nqhis uas pw da luj luam ntawm tej ntug kev thiab tej plawv kev ntawd hais tias, Tej zaum kuv tuaj no kuv yuav npaj tsis tau rau nej na, vim kuv tuaj no los kuv tuaj maj maj xwb ces kuv twb npaj tsis tau rau kuv lawm. Es nej txhob xav li cas, nej zam kev rau kuv tso, kuv yuav maj mus hais plaub hais ntug tsam ib ntsis lawv tos tos kuv lawm. Ces ua cas tos nco xwb txawm sim muaj kiag ob tug tub rog sia ob rab ntaj mas ntev li ntev, ho cab ob tug txiv dev mas heev li heev kaus ntev li ntev puag pem tuaj, mas tom tsaug hnyiav rau ub rau no xwb. Tus neeg tuag tshaib tuag nqhis twg tseem los mus tav kev thiab mas ob tug dev ntawd tom thiab ncho mas muaj ceem tsis muaj ceem. Thaum ob tug tub rog uas cab ob tug txiv dev dub es tuaj puag pem tuaj, mas ua rau cov neeg tuag tshaib tuag nqhis thiab muaj kev npam kev txhaum es da ua luj luam ntawm tej ntug kev ntawd mas zam deb li deb ntshai li ntshai xwb. Tos nco xwb ob tug tub rog ntawd tuaj txog ntua ntawm Tuam Leej Kuab hauv ntej ntawd, mas nkawd tuav rawv ob txoj hlua ntawm nkawd ob tug txiv dev ntawd, yeej tsis tso li, yog tso tsam ho dhia tuaj mus tom Tuam Leej Kuab thiab, vim Tuam Leej Kuab yog lawv ib tug qhua tseem ceeb heev li. Ces ob tug tub rog ntawd thiaj li txawm hais kiag rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ub, tij laug, koj tuaj lawm los? Yog hais tias koj tuaj lawm no ces peb sawv daws tos koj ntev lawm lauj, kom wb cia li los coj koj tso peb mus tsuag tsuag ib nyuag pliag tom ntej no, sawv daws yuav pib hais plaub hais ntug lawm na. Ces ob tug tub rog ntawd txawm cia li coj kiag Tuam Leej Kuab, lawv txawm cia li muab kev siv mus rau puag pem lub tsev loj loj puag pem hauv zos pem lawm. Thaum Tuam Leej Kuab nrog ob tug tub rog uas cab ob tug dev dub ntawd lawv mus txog ntua rau puag pem lub xam txiav plaub ntug loj loj pem hauv zos pem, nkag plho mus rau hauv mas yog lub tsev uas loj heev li. Ua cas cov neeg thiab cov tub rog uas tuaj zaum es ntsaj luj laws thiab quaj luj laws ntawm tej mas coob li coob txog pua leej xwb. Ho puag pem lub rooj loj ces muaj peb tug yog cov xam txiav plaub ntug nyob rau pem, mas hnav ib leeg ib ce zam dawb paug, ho nqa rawv ib leeg ib rab qws mas loj li loj tso ntawm ib sab yuav npaj ntaus neeg lawm xwb. Ho ntsia rau tom ntej tod sab xis tod no ua cas muaj ib tug yawg laus laus hwj txwv dawb paug zaum rau tod, ib ce mas ntshav liab vog, zaum tib tug mas txog siav qhi xwb ntag no lauj. Thaum Tuam Leej Kuab mus txog ntua xwb, peb tug xam txiav plaub ntug uas zaum rau pem rooj siab pem txawm cia li nthe nqho thiab khob roob rauj nrov nrawj pem rooj pem tuaj hais tias, Tuam Leej Kuab, koj tuaj txog lawm zoo heev, peb tos koj ntev loo lawm, yog koj tuaj txog lawm ces peb yuav pib tam sim no. Ces peb tug xam txiav plaub ntug pem txawm nug kiag tus yawg laus uas zaum rau tom sab xis tod, Yawm txwj laug, koj yog tus tuaj xyuas phaj nyob rau ntawm peb lub rooj plaub rooj ntug ntawm no hais tias Tuam Leej Kuab tsis ncaj tsis ncees tau txov koj cov neeg, thiab Tuam Leej Kuab muaj ob tug laug tsis mas phem heev, tau tuaj ua phem rau koj nrau koj sab heev li no. Yog li no hauv paus hauv ntsis muaj li cas koj sim piav los seb. Tus yawg laus ntawd thiaj li sawv tsees, muab nws lub tsho yaws kiag ua cas ntawm nws hauv siab ntawd mas ntshav liab vog ho qhov nqaij mas ntuag tag li. Ces tus yawg laus ntawd txawm hais kiag rau cov xam txiav plaub ntug hais tias, Tus nyuag Tuam Leej Kuab no kuv yeej mus hais rau nws ob zaug peb zaug lawm, kom nws yeej meem ceev nws ob tug laug tshis kom zoo no. Nws ceev nws ob tug laug tshis tsis zoo, saib tsam no tuaj nrau kuv hauv siab to tag li no lawm, haj tseem yuav muab kuv coj mus ua noj thiab, mas kuv yeej tsis zoo siab kiag li. Kuv thiaj li los cab Tuam Leej Kuab ob tug laug tshis ntawd lawm tiag. Mas yog li no Tuam Leej Kuab tus neeg no phem kawg nkaus li, nws tsis txaus siab qhov uas kuv los mus cab nws ob tug laug tshis ntawd lawm. Tuam Leej Kuab tseem tso nws cov neeg pej xeem sawv daws, tso nws cov tshis los mus nrau kuv cov tub txib, mas ua rau kuv cov tub txib tub txuas thiab kuv cov tub rog mas raug mob thiab tuag coob heev txog pua pua leej xwb. Lawv yog cov tuaj zaum ntsaj lawv rau nrad ntag, mas zaum tib pab mas sab tsis sab ho ntshav liab vog ho tus duav tu tag taub hau tu tag li cas los muaj. Ces thaum no cov xam txiav plaub ntug ntawd thiaj li hais kiag rau tus yawg laus ntawd hais tias, Tau lawm, koj yog tus tuaj xyuas phaj, yog tias koj lus foob muaj li no xwb, ces hais li no na, cia peb ho mus nug Tuam Leej Kuab tso. Ces cov xam txiav plaub ntug ntawd thiaj li tig loo los khob rauj nrov nrawj saum rooj thiab hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tuam Leej Kuab, nyob rau saum yaj saud, koj yog lawv tus thawj, thiab koj yog ib tug neeg uas txawj plaub txawj ntug txawj neeb txawj yaig nyob rau saud, peb sawv daws yeej paub koj lawm. Yog li no yawm txwj laug tau hais tias koj tso koj cov tshis los mus nrau nws cov tub txib mas tuag coob kawg nkaus li no, ua li koj yuav lees los tsis lees? Tuam Leej Kuab thiaj li teb nrov npluav hais tias, Kuv yeej lees ntag. Yeej vim yog hais tias kuv txib kuv cov neeg pej xeem, peb tau muab lawv tua thiab tau muab lawv ntaus, lawv thiaj li tuag thiab raug mob coob npaum li no ntag. Tiam sis ua ntej peb yuav tua thiab yuav muab lawv ntaus mas, lub ntuj yeej tso cai lawm. Kuv yeej tau hu nkauj hnub nraug hli, tau hu plaub tug xob txwj xob laug nyob rau plaub ces kaum ntuj, tau hu plaub tug zaj txwg zaj laug nyob rau plaub ces kaum hav tib si. Yog li no kuv thiaj li tau tua thiab tau ntaus tiag, vim yog hais tias lawv cov nyuag no ua tsis raws txoj cai uas nyob rau saum yaj thiab nruab yeeb no lawm. Yog vim li cas neej muaj neej kab, dab muaj dab kev, nyias tsis nrhiav nyias noj nyias haus, ua cas nruab hnub nruab nrig, hmo ntuj qaim hli lawv lam tuaj rau hauv peb zej peb zos, tuaj nrog peb neeg yaj ceeb ua noj ua haus ncuav ntws li no, mas yeej ua tsis yog thiab ua tsis ncaj lawm. Yog li no lub ntuj yeej tso cai lawm, peb thiaj li tau tua thiab tau ntaus lawv tiag. Thaum no peb tug xam txiav plaub ntug ntawd thiaj li khob rooj nrov nrawv pem rooj, thiab hais kiag rau tus yawg laus laus hwj txwv dawb paug ntawd hais tias, Ua li no yawm txwj, Puas yuav muaj tseeb li Tuam Leej Kuab hais tiag los tsis muaj? Yog vim li cas koj twb yog ib tug thwv luaj thwv siv uas nyob rau saud, ua cas koj tsis ua twb zoo ua tsis ua twb zoo saib twb zoo xyuas, tus twg ua txhaum koj kuj ua rau tus ntawd xwb. Ua cas koj lam tso koj cov neeg thiab cov tub rog mus nrog neeg yaj ceeb koom noj koom haus koom dej koom cawv koom ntees ploj ntees tuag li ntawd, mas ua tsis nyog. Mas peb txoj cai nyob hauv yaj no txwv npluav tsis pub ua li ntawd lawm. Yog tias koj tseem ua li ntawd thiab, ces peb yuav maj mam xwj thiab nug koj ib tog zuj zus tuaj mus. Yog tias koj yeej yog tus txhaum tiag, koj txhob tu siab rau peb peb tug txiav plaub ntawm no na. Tiam sis ua ntej peb yuav nug koj, peb nug ob tug nyuag luag tshis tod seb nkawd puas tau tua koj tso. Thaum no peb tug xam txiav txim plaub ntug thiaj li tig loo los mus nug Nplooj thiab nws tus yawg laus uas yog Tsav Huas nkawd hais tias, Nplooj thiab Tsav Huas, neb ob tug nyuag ntawm no neb puas lees los tsis lees hais tias neb tau mus tua tus yawg Txwj ntawd lawm? Thaum no Nplooj thiab Tsav Huas nkawd yeej tsis muaj dab tsi yuav teb vim yeej yog neeg txhaum. Ces nkawd thiaj li teb kiag hais tias, Wb yeej tau lees hais tias wb yeej tau tua nws lawm, tiam sis wb tsis paub tias yog nws ne. Wb ntsia mas yog niag tsiaj niag txhu xwb. Yog li no peb neeg saum yaj mas peb yeej muaj cai noj tej tsiaj nruab zoov nruab tsuag li no, noj yeej tsis txhaum ntag, peb twb tsis yog tua pov tseg, peb tua noj yug ncauj yug lo xwb. Ces thaum ntawd peb tug xam txiav plaub ntug thiaj li khob rauj nrov nrawv saum rooj hais tias, Tiam sis ua ntej ntawd mas nws twb tau los hais rau neb lawm, tiam sis vim yog neb tsis mloog, neb tsis yuav li nws hais xwb. Yog li no neb yeej tau txhaum vim neb twb lees lawm tiag. Thaum no peb tug txiav plaub ntug thiaj li txib kiag cov tub rog muaj li tsib rau leej, thiab hais kiag rau lawv hais tias, Cov tub txib, nej cia li los mus cab ob tug nyuag neeg phem no coj mus pov rau tom lub yias roj kub kub tod seb. Thaum no cov tub txib tub rog uas muaj li tsib rau leej ntawd thiaj li los cab kiag Nplooj thiab Tsav Huas nkawd ob tug txiv tub coj mus pov tib teb rau hauv lub yias roj npau npau uas luaj nkaus li ib lub cooj qaib nyov ntawd ua nws nrov txeg tawg plij plij plej plej muaj ceem tsis muaj ceem, ua nws Nplooj thiab Tsav Huas nkawd ob lub suab quaj ntsiag zoj rau hauv lub yias roj npau npau hauv, cia li tuag kiag tam sim ntawd. Yeej tsis muaj cai yuav mus thawj thiab thiaj yuav ua dab tuag tshaib ntxiv li lawm. Thaum no peb tug xam txiav plaub ntug thiaj li tig loo los mus nug tus tim tswv los yog tus yawm Txwj ntawd hais tias, Koj twb yog ib tug tim tswv xeeb teb xeeb chaw ua li cas koj yuav mus tsis hais koj cov neeg li? Koj lam tau tso koj cov neeg mus koom Tuam Leej Kuab lawv ntees ploj ntees tuag nyob rau saum yaj li ntawd, mas neej muaj neej kab, dab muaj dab kev. Lub ntuj yeej teev txoj cai no los rau peb sawv daws siv los ntev lawm. Ua cas koj tsis ua qhov kom ncaj thiab tsis xyuas kom ncees? Koj lam tau lam ua li no mas ua txhaum txoj cai lawm. Peb yuav muab koj teem txim, yuav muab koj kaw li 3 xyoos tom ntej no. Yog li no koj yuav pom zoo los koj tsis pom zoo? Yog tias koj pom zoo ces tag, koj tsis pom zoo ces peb cia li cab koj coj mus pov rau dev npua noj xwb ntag. Thaum no tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd cia li lees thiab teb zoo zoo hais tias, Kuv yeej tau ua txhaum lawm tiag. Kuv pom zoo nej yuav muab kuv kaw tsawg xyoo los xij, es thov nej txhob tua kuv xwb los. Tiam sis ua ntej nej yuav muab kuv coj mus kaw mas kuv yeej tsis txaus siab li. Kuv yuav tsum nrog Tuam Leej Kuab xawb ib txoj cai kom tau xwb xwb li ntag, vim nws muab kuv cov neeg ntaus tuag coob dhau lawm. Thaum no peb tug xam txiav plaub ntug ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Yog li no koj tau muab nws cov neeg ntaus tuag coob heev lawm tiag. Qhov no yog ib qho uas yeej dag tsis tau, thiab qhov no yog ib qho uas tseeb lawm. Txawm lawv ua txhaum lub ntuj thiab txoj cai los ua li cas koj tsis tuaj foob rau peb ua nom ua tswv, tsis tuaj foob rau peb peb tug txiav plaub ntawm no es peb mam li txiav nej tej teeb meem xwb? Yog li no koj tso koj cov neeg zej zog neeg pej xeem lam tau lam muab yawm Txwj cov neeg tub rog pej xeem sawv daws ntaus tuag coob npaum li no lawm, peb txiav txim muab koj kaw 1 xyoos koj puas yeem los tsis yeem? Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li npuaj nrov nphooj saum rooj thiab ua nrov npluav hais tias, Kuv yeej tsis yeem thiab kuv yeej tsis lees kiag li ntag na. Vim hais tias lub ntuj twb tso cai rau peb ntaus lawm, peb thiaj li tau ntaus thiab tau tua tiag. Thiab ua ntej thaum peb yuav ntaus thiab yuav tua ntawd mas yeej muaj lub ntuj ua pov thawj tim khawv, muaj nkauj hnub nraug hli ua pov thawj tim khawv yeej hnov lawm. Tsis tas li ntawd los plaub tug zaj laug nyob rau plaub ces kaum ntuj, plaub tug xob laug nyob rau plaub ces kaum teb yeej hnov thiab muaj pov thawj tib si lawm. Ua ntej yuav tua thiab yuav ntaus lawm, kuv yeej tau hu thiab quaj qw rau sawv daws kom nrog hnov hais tias kom lawv tsis txav los rau pem peb zej peb zos. Yog tias lawv tseem txav los thiab, mas peb ncaj dab tsi los peb xuas dab tsi ntaus xwb. Ho yog tias lawv tsis xav tu ua ob yam thiab peb yam tsis xav tuag ces kom lawv cia li rov qab mus no. Tiam sis ua cas lawv tseem nam quj qees thiab txav zuj zus los rau pem peb zej peb zos thiab? Thaum ntawd lub ntuj yeej tso cai rau peb tau ntaus lawm tiag, peb thiaj li sawv daws ntaus tiag. Yog tias nej yuav muab kuv teem txim li no mas kuv yuav nrog nej yuav ib txoj cai thiab ntag. Yog tias rooj plaub no nej yuav muab yuam qhi es cia li muab kuv coj mus teem txim mas nej cia li mus raws kom tau plaub tug zaj txwg zaj laug nyob rau plaub ces kaum hav, thiab plaub nkawm xob laug nyob rau plaub cev kaum ntuj tuaj ua pov thawj ntawm no mas kuv mam li nrog nej hais mas thiaj li yuav tag na, thiab thiaj li yuav muaj chaw mus. Yog nej mus raws tsis tau plaub tug xob txwj xob laug nyob rau plaub cev kaum ntuj thiab plaub tug zaj txwj zaj laug nyob rau plaub cev kaum hav tuaj mas kuv yuav tsis nrog nej hais rooj plaub no, kuv yuav rov qab tam sim no lawm ntag lauj. Thaum no Tuam Leej Kuab npau taws vog thiab sawv tsees zoo nkaus li twb yuav rov qab los mus lawm ntag. Ces peb tug xam txias plaub ntug ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Koj ua siab txias me ntsis, yog tias muaj npaum li koj hais tiag ko, ces tos peb mam li xa neeg mus raws plaub tug xob laug uas nyob rau plaub cev kaum ntuj, thiab mus raws plaub tug zaj txwj zaj laug nyob rau plaub cev kaum hav tuaj tso, peb mam li tham dua, sawv daws rov qab mus so. Li ib hnub tom ntej no ntxiv peb mam li rov qab qhib lub tsev txias plaub ntug no, nej sawv daws tuaj peb mam li rov qab tham dua. Thaum no sawv daws thiaj li tau los mus so lawm. Muaj ob tug tub rog thiaj li coj loo Tuam Leej Kuab mus rau puag tim ntug zos, ces muaj ib lub tsev nyob rau tid. Ob tug tub rog ntawd thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tij laug, lub tsev no yog lub uas peb yeej npaj rau koj lawm, koj so nyob rau hauv lub tsev no, txhob mus rau qhov twg. Yog thaum twg tias koj khiav rov qab lawm, peb yuav rov qab tuaj coj koj, mas coj zaum ntawd peb yuav tsis pub koj rov qab li lawm na. Yuav tsum txiav tej plaub ntug no kom tag, tham tej lus no kom xaus tso, koj yuav rov qab los peb mam li xa koj rov qab. Koj nyob twj ywm ntawm no txhob mus rau qhov twg os. Ces Tuam Leej Kuab txawm mus nyob rau hauv lub tsev hauv, ces ob tug tub rog ntawd txawm cia li rov qab loo los rau puag tim lawv lub tsev txiav plaub ntug loj tim no lawm. Ces nyob rau hmo ntawd nyob rau hauv sab ntuj tuag teb hauv, sij hawm ntawd mas yeej tsaus ntuj, pom duab qaim hli nra nra puag tim npoo roob tuaj lawm xwb. Ua cas txawm hnov ib lub suab hu kiag sab nraud tuaj rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tij laug, txog caij noj hmo lawm, koj tawm los es peb coj koj mus noj hmo lawm. Tuam Leej Kuab xav tias ntshe yog tiag thiab no. Tuam Leej Kuab txawm qhib plho qhov rooj no, ua cas ya loo tib rab ntaj dawb paug tod tuaj. Tuam Leej Kuab thiaj li saib zoj tsis tau, kaw nkaus lub qhov rooj rau. Rab ntaj ya loo tuaj xa tib teb lub qhov rooj ua nws tawg tag nrho, ntxim mas ya liab vog. Tuam Leej Kuab thiaj li tawm plaws sab nraud, ya loo tom no mus nrog tus neeg tod sib ntaus. Nkawd thiaj li rho loo nkawd ob rab ntaj rov qab los mus sib tua mas sib tua muaj ceem li muaj ceem, ua xob mas laim pes tsias ho ntuj mas dub nciab rau ub rau no xwb. Tuam Leej Kuab thiaj li xuas ntaj tib teb rau tus neeg ntawd ua nws txim mas ya liab vog, ua nws dhia rhees rau puag tom tiaj. Tus neeg ntawd cia li npuaj teg ntaug taw nrov poog hauv av ua av mas txaws pes txhua. Ua cas tus neeg ntawd cia li txia ntshis tau tib tug nyav mas loj tsis loj, tib tug kaus hniav mas ntev tsis ntev qhov muag liab ploog, ncaws nrov fwj tod tuaj tib teb Tuam Leej Kuab ya nrov fwj rau puag tim taw roob, nrov poog ua av mas txaws pes lug rau tid. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li muab nws rab ntaj ntxig nkaus hauv hnab, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tshuab kiag nws ib ce tag nrho. Tuam Leej Kuab txia loo tau tib tug nyav liab mas loj tsis loj, ya loo pem no mus nrog tus nyav dub ntawd sib txo siav. Nkawd sib ntaus sib tsuj los mus mas muaj ceem tsis muaj ceem, ua rau cov neeg nyob hauv ntuj tuag teb hauv tej vaj tej tsev mas ntsoog tag, ua rau tej kev mas tu puas pob tag, ua rau tej roob tej hav mas ntsoog ntxaws xwb ntag. Tus nyav dub ntawd xuas tib nrig tod tuaj mus tib teb tus nyav liab ua nws pov rhees rau tom tiaj. Tus nyav liab ya loo tod los mus ncaws tib teb ib lub pob zeb mas loj li loj, luaj nkaus li ib lub tsev, ya nrov fwj tuaj mus xa tib teb tus nyav dub hauv siab ua nws tus nyav dub pov rhees rau puag tim taw roob, pob zeb tawg nroog ntxaws ntawm tiaj ntawd. Thaum no tus nyav liab uas yog Tuam Leej Kuab ya loo tom no mus ntaus tib teb tus nyav dub ua nws pob tsaig tawg tag nrho, ua rau tus nyav dub vau nrov poog hauv av. Tus nyav dub ntuav kiag tau ib los ntshav los mus, mas ua rau cov ntshav ntawd nyab lawm cov neeg pej xeem nyob rau hauv sab ntuj tuag teb hauv, tej liaj tej teb, tej tog vaj tog tsev, mas ntshav meem mias txij nkaus li qhov tso. Thaum no tus nyav dub ntawd quaj thov lo lua txia ntshis los yog ib tug neeg, yog ib tug yawg Hmoob laus tsawv hwj txwv dawb paug thiab ntag. Tuam Leej Kuab uas yog tus nyav liab ntawd thiaj li txia ntshis rov qab los yog kiag nws tus kheej, thiaj li rho loo nws rab ntaj mus twb nkaus rau tus yawg Hmoob laus ntawd, thiab hais rau nws hais tias, Koj tus ntawm koj yog leej twg? Yog vim li cas koj lam tuaj tua kuv? Koj thiab kuv wb tsis tau noj dua nqaij daig dab haus dua cawv daig nru. Kuv tsis tau nrog koj ua nyuj daj ntsais kub, tsis tau nrog koj ua dev daj ntsais kaus. Yog vim li cas koj lam tuaj tua kuv ntuj teb tag hmo li no? Koj yog leej twg cia li qhia los. Thaum no Tuam Leej Kuab tsa loo nws rab ntaj yuav luag txiav tus neeg ntawd lub caj dab no. Tus neeg ntawd pob tsaig mas yeej tawg tag li lawm, tiam sis nws kuj ntsub ntsub thiab hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Thov koj txhob tua kuv los kwv tij los. Twb yog kuv yog ib tug neeg tuag tshaib uas nyob rau hauv ntuj tuag teb no, yawm txwj ntiav kuv tuaj tua koj xwb, vim nws paub hais tias tag kis yog mus hais nej rooj plaub nws yuav swb koj. Yog li no nws thiaj li ntiav kuv tuaj tua koj hmo no ua ntej kom koj tuag, es txhob muaj tim khawv pov thawj dab tsi lawm, es nws thiaj li yuav tsis raug plaub raug ntug, nws tus nom los thiaj li yuav tsis poob no. Kuv tsuas yog ib tug neeg yaj ceeb uas tau tag sim neej los mus nyob rau hauv ntuj tuag teb no, thiab muaj kev txhaum loj heev. Kuv tsuas yog ib tug neeg tuag tshaib tuag nqhis xwb. Kuv tsis muaj txiaj ntsig, tsis muaj koob tsis muaj npe, tsis yog ib tug nom ib tug tswv dab tsi. Koj tua kuv los tau kawg, tiam sis yog koj tua kuv koj yuav tsis muaj pov thawj mus hais koj rooj plaub lawm. Thov koj txhob tua kuv es koj tseg kuv txoj sia, koj muab kuv pav kuv mam li mus ua pov thawj rau koj xwb. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li muab nws rab ntaj ntxig nkaus hauv hnab, thiab muab kiag tus yawg Hmoob ntawd pav ntxeev kiag tis qaib, muab cab los mus rau tim xam thiab hais rau peb tug xam txiav plaub ntug hais tias, tus neeg no hmo no ua cas lam tuaj tua kuv tim tsev tid li, mas nws hais tias yog yawm txwj xa nws tuaj no. Nej peb tug kev txwj laus neeg txiav plaub ntug nej sim nrog nug seb puas yog li ntawd los tsis yog. Thaum no peb tug xam txiav plaub ntug ntawd thiaj li ua tawv qhawv thiab nug kiag tus Hmoob ntawd hais tias, puas yog yawm txwj xa koj tuaj mus tua Tuam Leej Kuab los tsis yog? Tus Hmoob ntawd cia li lees zoo zoo hais tias, yog kawg, twb yog yawm txwj ntiav nyiaj ntiav txiaj ntiav zaub ntiav mov rau kuv lawm, ntiav txog kuv dag kuv zog, kuv thiaj li tau tuaj mus tiag. Tiam sis kuv tua tsis tau Tuam Leej Kuab lawm, yog li no kuv thiaj li kom Tuam Leej Kuab txhob tua kuv thiab tseg kuv txoj sia. Thaum no peb tug xam txiav plaub ntug thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, tau lawm, tsam no nws lees li no lawm ces koj rov qab mus so thiab mus pw na. Tag kis sawv ntxov nej sawv daws tuaj kom txhij, peb mam li rov qab qhib xam txiav plaub ntug, peb mam li hais nej cov lus dua. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li muab tus neeg ntawd cob rau peb tug xam txiav plaub ntug, ces Tuam Leej Kuab thiaj li rov qab los mus rau puag tim nws lub chaw so lawm. Tiam sis hmo ntawd thaum Tuam Leej Kuab thiab tus neeg ntawd nkawd txia ua ob tug nyav los mus sib ntaus thiab sib tawm tsam nyob rau hauv sab nruab yeeb los yog sab ntuj tuag teb ntawd, mas nyob rau saum neej no ua rau ntiaj teb mas deeg daws, ua rau av mas deeg diaj, ua rau toj roob hauv pes mas nphau liab pes vog los mus, xob mas laim pes tsia cua hliv ntws los nag xauv npos, tuam tsam nag daj mas loj heev li. Npaum nkaus li nyob rau hauv qab av hauv mas yuav sau yuav deeg thiab yuav tawg tiag tiag li lawm xwb. Tiam sis ua cas thaum yuav luag kaj ntug ntawd ces kob nag txawm cia li tu, thiab tsuas hnov suab xob nroo nroo puag tim tej qab ntug tuaj, thiab thiaj li tseg ncua qhov uas ntiaj teb deeg diaj av deeg daws es zoo nkaus li lub ntuj yuav pob yuav tawg ntawd lawm. Mas ua rau cov neeg nyob rau saum yaj no poob siab thiab ntshai heev li. Lawv xav zoj hais tias tej zaum ntshe yeej yog tim tswv ua plaub ua ntug thiab sib ntaus sib tua loj lawm ntag, thiaj li ua rau ntiaj teb deeg daws li ntawd. Tiam sis txhua yam kuj ntsiag tag nyob rau thaum yuav luag kaj ntug ntawd lawm. Nyob rau thaum yuav luag kaj ntug ntawd nyob saum yaj no, Tuam Leej Kuab nws tus tub Lwm Tooj Xeeb thiab nws tus poj niam mas yeej zov rawv nws lub cev tsis tsaug zog li. Ib tug tsaug zog lawm los ib tug ho zov, mas yeej sib hloov nto li no txhua hnub txhua hmo. Nkawd ob niam tub mas yeej sib pab hlawv xyab thiab hlawv tswm ciab taws rau, mus txhawb Tuam Leej Kuab lub zog, thiab hlawv tswm ciab mus txhawb mus taws kom Tuam Leej Kuab nws tus ntsuj tus plig nyob rau sab nruab yeeb ntuj tuag teb ntawd pom kev thiab muab tau kev mus thiab rov qab los dua. Mas nkawd ob niam tub yeej siv zog thiab khwv kawg nkaus li. Ces nyob rau tag kis ntawd hauv ntuj tuag teb zoo nkaus li lub hnub pib tawm thiab duab tshav ntuj pib ntsa tuaj mus rau puag tim tej hauv roob. Tiam sis lawv lub zos ntawd mas yeej pos huab nti thiab tsaus nti txhua lub caij nyoog xwb. Ces ob tug tub txib txawm ncaj nraim tuaj txog ntua ntawm lub tsev uas Tuam Leej Kuab so ntawd. Ces txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tuam Leej Kuab, txog caij txog nyoog lawm. Yog li no peb tug tswv txiav plaub ntug kom wb tuaj raws koj es peb cia li mus tham nej cov lus kom tag no. Ces Tuam Leej Kuab thiaj li nrog kiag ob tug tub txib ntawd mus rau pem lub tsev txiav plaub ntug. Thaum mus txog ntua rau pem, ces peb tug xam txiav plaub ntug twb tuaj zaum pem ua ntej tos lawm, thiab cov neeg uas raug mob thiab ploj tuag es tej neeg tu duav tu tes tu taw tu taub hau uas pawg lug uas Tuam Leej Kuab lawv muab ntaus saum yaj no, mas tuaj zaum pawg lug tau ib tsev nkaus. Ces tus neeg laus uas yog tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw uas lawv hu tus yawm txwj ntawd los kuj tuaj zaum rau tom ib sab tod thiab. Yog li no peb tug xam txiav plaub ntug yeej tsis nug dab tsi ntau li. Peb tug xam txiav plaub ntug thiaj li qw thiab khob kiag rauj saum rooj hais tias, Caw plaub tug zaj txwg zaj laug uas nyob rau plaub ces kaum hav los, thiab caw plaub nkawm xob txwj xob laug uas nyob rau plaub ces kaum ntuj los ntawm no thiab los nrog ua pov thawj tim khawv. Ces tawm plaws plaub tug neeg mas hnav ib leeg ib ce zam ntsuab xiab liab ploog, hwj txwv nte dhawv sua yiv rau puag nram hauv caug, los kiag zaum rau tom ib sab. Ces lub qhov rooj sab xis sab tod tawm plaws plaub tug txiv neej yawg Hmoob laus tsawv, hnav ib leeg ib ce zam mas dawb paug, hwj txwv dawb paug ci nplas, hwj txwv mas sua yiv ti nkaus puag nram hauv caug thiab, los zaum kiag rau sab pem thiab ntag. Thaum no peb tug xam txiav plaub ntug thiaj li tau nug plaub tug zaj txhwj zaj laug hais tias, ua ntej tshaj plaws ntawm no, peb tsev txiav plaub ntug nyob rau sab ntuj tuag teb no thov saib siab tag nrho nej plaub yawm zaj txhwj zaj laug uas nyob rau plaub ces kaum hav, thiab nej plaub nkawm xob txwj xob laus uas nyob rau plaub ces kaum ntuj, qab ntuj los nej ncig txhij, hauv ntuj los nej ncig txhua. Yog li no ua ntej ntawm no yuav nug nej hais tias, ua ntej thaum Tuam Leej Kuab thiab nws cov neeg pej xeem yuav muab cov neeg no ntaus sab sab thiab tuag pawg lug li no, ua li Tuam Leej Kuab puas tau hu nej, kom nej hnov nej pom es tuaj nrog ua pov thawj tim khawv rau Tuam Leej Kuab lawm? Thaum no plaub tug xob txwj xob laus uas nyob rau plaub ces kaum ntuj thiab plaub tug zaj txhwj zaj laug uas nyob rau plaub ces kaum hav, sawv daws thiaj li thooj txhij teb hais tias, Tuam Leej Kuab yeej tau hu peb tuaj nrog hnov nrog pom thiab ua pov thawj tim khawv lawm. Peb sawv daws yeej tau tso cai lawm tiag. Tuam Leej Kuab lawv sawv daws thiaj li tau muab cov neeg no tua, thiab cov neeg no tau ua txhaum txoj cai saum neej thiab hauv yaj lawm. Yog li no neej muaj neej kab, dab muaj dab kev, tsis tsim nyog cov neeg no yuav tuaj koom Tuam Leej Kuab lawv ntees ploj ntees tuag, mas lawv ua li no tsis tsim nyog thiab txhaum txoj cai saum yaj thiab nruab yeeb lawm. Yog li no peb plaub leeg ntawm no peb yeej tau tuaj ua pov thawj tim khawv tib si, peb yeej tau hnov tau pom lawm tiag. Ces plaub nkawm xob txwj xob laus los yeej teb tib yam nkaus li ntawd. Yog li no peb tug xam txiav plaub ntug tsis muaj dab tsi nug ntxiv, thiaj li hais kiag cov tub txib xa kiag plaub tug zaj txhwj zaj laug rov qab, thiab xa kiag plaub nkawm xob txwj xob laus rov qab loo tam sim ntawd lawm. Ces peb tug xam txiav plaub ntug thiaj li tig loo los mus nug yawm txwj uas yog tus tim tswv hais tias, nag hmo puas yog hais tias koj xa tus neeg no tuaj mus txov thiab tuaj mus tua Tuam Leej Kuab? Yog hais tias yog, yog koj sim lees los ntawm no seb, yog tsis yog los koj sim teb los rau ntawm no seb. Ces tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw uas nyob rau saum Tuam Leej Kuab lawv zej lawv zos saud tsis muaj dab tsi yuav teb ntxiv, nws txawm cia li lees zoo zoo hais tias, yog kawg, nag hmo kuv yeej tau xa tus neeg ko tuaj mus tua Tuam Leej Kuab lawm tiag, tiam sis tus neeg ko tua tsis tau Tuam Leej Kuab, yog li no kuv mam li ris lub txim. Nej cov ua nom ua tswv los yog nej peb tug txiav plaub ntug loj nyob rau hauv nruab yeeb no, nej cia li phua lub txim los rau kuv lawm xwb lauj. Thaum no peb tug txiav txim ntawd thiaj li hais kiag rau cov tub txib hais tias, nej cia li coj tus yawm txwj ko coj mus pov rau tom lub yias roj npau npau tod tam sim no. Ces cov tub txib muaj li plaub leeg thiaj li los muab kiag tus yawm txwj uas yog tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd nqa kiag tuav tes tuav taw coj mus cuam pov kiag rau tom lub yias roj npau npau tod, nrov txeg ua nws tawg npij nphij nphaj nphaj tam sim ntawd, ua rau tus yawm txwj ntawd cia li tuag kiag tam sim ntawd, thiab cia li siav kiag, lawv cia li muab npo coj mus pov rau dev npua noj lawm xwb. Thaum lawv muab tus tim tswv coj mus pov rau yias roj kub roj npau li no tag, ces peb tug xam txiav plaub ntug ntawd thiaj li hu kiag nws cov tub txib los thiab hais rau nws cov tub txib hais tias, nej cia li muab pab nyuag neeg uas caj dab tes taw tu nplawg ntia ntawm no coj mus cuam rau dev npua noj thiab coj mus pov rau qhov tsuam tob lawm xwb. Thaum no cov neeg ntawd ces quaj cuag nkaus li dab tsi, tiam sis xam twb txiav li ntawd lawm ces tsis muaj leej twg yuav nti tau thiab yuav tawv dhau li. Ces cov tub txib cia li los coj kiag cov neeg txim ntawd coj mus pov rau qhov tsuam tob thiab coj mus pov rau dev npua noj lawm xwb. Thaum no peb tug xam txiav plaub ntug thiaj li tig loo los hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tuam Leej Kuab, tam sim no koj yog neeg dawb neeg huv, koj yog neeg tsis muaj txim lawm. Nej tej plaub ntug peb twb muab txiav tag li no lawm, yog li no koj yog neeg dawb neeg huv lawm xwb. Koj cia li npaj zoj zeeg es yuav rov qab, tsam koj nyab koj neej koj tsav koj kwv koj tij koj tub koj kiv tos tos koj lawm. Thaum no Tuam Leej Kuab cia li sawv tsees thiab taug kev los mus. Ces tam sim ntawd txawm pom ib tug txiv neej yawg Hmoob laus tsawv loj siab ntshua khov kho, sia ib rab ntaj rau ntawm duav, ntoo ib lub kaus mom lev saum taub hau, thiab vam ib daim phuam ntaub dub tshaj sab, mas cua nplawm daim phuam ntawd hliv lawm rau tom qub qab, taug kev puag tim ib lub roob qeeb, taug kev nce lub roob ntawd rov qab los mus rau puag saum yaj lawm. Ces ua cas hmo ntawd yuav luag tsaus ntuj tab tom yog hnub thib 12 kiag lawm, ua cas Tuam Leej Kuab tus poj niam tsaug zog nruj nris ntawm ib sab ntawd zov nws lub cev, ua cas Tuam Leej Kuab tus kheej txawm nti nti thiab txog ib zaj siav muaj muaj ceem tag nrho, ua rau Tuam Leej Kuab tus poj niam zoo siab hlo thiab saib no ua cas Tuam Leej Kuab lub ntsej muag tshiab zuj zus, thiab saib tej tes no ua cas ntshav khiav zom zaws lawm, ua rau Tuam Leej Kuab tus poj niam mas quaj dhev tam sim ntawd thiab zoo siab hlo, Ua cas tos nco xwb Tuam Leej Kuab tsis dheev los txog ob peb zaj siav. Tuam Leej Kuab ntsia ntawm nws ib sab no ua cas nws tus poj niam zaum rawv ntawd zov nws tau muaj 10 tawm hnub 10 tawm hmo ntawd yeej tsis tau zoo pw li, mas daj ntseg tag thiab yuag tas li. Ces Tuam Leej Kuab txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, txhob txhawj txhob quaj lawm, kuv twb rov qab los lawm. Yus yog neeg dawb neeg huv ces yeej yuav tsis muaj txim muaj thuv dab tsi, es koj txhob nyuaj siab lawm, kuv twb rov qab los lawm. Koj kav tsij mus rauv taws rhaub ib qho dej sov ib pliag saum no kom kuv ib ce ntxhee thiab ib ce rov qab muaj zog, thiab kom kuv ib ce txhob txhav txhav lawm, kuv yuav los mus da dej, es yuav los mus ncab ib ce, kuv yuav rov qab los nrog nej cov niam tub ua neej lawm. Thaum Tuam Leej Kuab hais li no tag, mas ua rau nws tus poj niam thiab nws cov tub cov kiv cov nyab cov xeeb ntxwv mas luag ntxhi thiab zoo siab heev, ua rau sawv daws mas muaj lub suab luag, thiab ua rau sawv daws lub kua muag poob nthav, vim lawv txiv rov qab los dua lawm. Es nyob zoo nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws, peb sawv daws mam li sib ntsib dua.